Amainda abambo miezi 10 yapita itaona muno Malawi kuti ena mpaka na lero samvomereza kuti tilimboma ya matipate. Mukangana chipani cha DPP, mukangana chipani cha UDF, zikutandauza kuti pali ngwirizano. Mukaona malemba DPP, mawa amati Democratic Progressive Party, UDF the United Democratic Front, muli mawu a democracy nkatimu. Democrat, tukuvala bwino bwino. Zikutandauza kuti zipani ziwiri zimenezi, ni zipani zimenezi malimbikitsa maufulu amatipate, maufulu olankhula za kukosi, maufulu achibadwire. Chifukwa chipani china chimene chimakana democracy muno Malawi mpaka na lero safuna kuvomereza. Taonani zimene zachitika 10 months yapitayi. Ina Mainda abambo ndine chitsanzo 2014 ndinayima chisankho ung'ono ukiti kuzungulira dziko la Malawi. Sichoncho nditagonja pa chisankho ndinangoona kuti profesa wapambana, ndinangovula chipewa kuti respect ulemu wanu. Sichoncho koma nzathu wakungogonja chisankho ayamba kuphwanya masitolo, kumenya anthu okulilonga, kwalanda katundu, kwamvula azimayi. Koma zinthu zoopsa zimene ndaona ina Mainda abambo ndikuti amathamangisaso kwalanda katundu anthu amene akuchokera kumwera. Amachira kunena kuti mukapeza munthu wakumwera mumenye, mumthamangitse, mulande katundu azibwerera kwawo. Zomvetsa chisoni kuona wa polisi Medi, Malemu Medi, Msilamu ngati wakumangochi anango kumpeza kumpa bomba osabanga chisoni. Neni kufuseni Malawi ngati akupanga khalidwe limeneli alikunja kwa boma kotsutsa nanga akatenga boma zikhala bwanje mdzikomo. Lingozi imene akutenga chinyamata kuapatsa mowa kuti zigendani, akamangidwa chinyamata acha achinyamata akumangidwa iwo ali manyumama akumama kofi alipe nazo chito akufuna kusokoneza tiko